Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи тӗнче историне улӑштарнӑ, кашни ҫын шӑпине витӗм кӳнӗ. Ҫавӑнпа та ҫак самантсене пирӗн манма юрамасть. Ҫамрӑк ӑрӑвӑн пуринчен ытларах ҫӗнтерӗве мӗнле хакпа туяннине пӗлмелле. Ҫак кунсенче республикӑра ачасене Аслӑ вӑрҫӑ ҫинчен ятлӑ проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи совет салтакӗсен паттӑрлӑхӗ Раҫҫей халӑхӗшӗн уйрӑмах питӗ хаклӑ. Ҫак вӑрҫӑ кашни ҫемьене, кашни киле пырса тивнӗ. Ачасене Аслӑ вӑрҫӑ ҫинчен проект презентацине вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи чи паллӑ пулӑмсене сӑнланӑ картинӑсен копийӗсене пуҫтарнӑ. Паллӑ художниксен ӗҫӗсем республикӑри 21 шкула ҫитӗҫ. Пӗлтӗр Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ тата вӑрҫӑ тематикипе ҫыхӑннӑ конкурссене хутшӑннӑ чи пултаруллӑ та хастар шкулсене ӳкерчӗксене туянма ятарлӑ сертификатсене тивӗҫрӗҫ. Пирӗн шкул ачисем, учительсем ҫак картинсене юнашар ҫакӑнса тӑнине курса вӑрҫӑ кирлӗ мар шухӑшӗ тата ӳстер. Вӑрҫӑ вӑл пире кирлӗ мар. Вӑрҫӑ ан пултӑр тесен пирӗн лайӑхрах вӗренмелле, пирӗн пулмалла вӑйлӑ, пуян ҫӗршыв. Ҫак япаласене пирӗн ҫитермелле ӗнтӗ ачасем патне. Ачасем хӑйсем те шутласа илччӗр. Вӗсем шутлаҫҫӗ пирӗн, вӗсем тӗрӗс шутлаҫҫӗ. Кашни шкулта ҫак ӳкерчӗксене музейсемпе вӑрҫӑ кӗтесӗсене вырнаҫтарӗҫ. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ валли вӗренекенсем экскурсисем хатӗрлесе вӑрҫӑн хӑрушӑ кунӗсенчи чи паллӑ ҫапӑҫусемпе ҫӗнтерӳсем ҫинчен каласа парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Евгений Анисимов.